To aji to etu grasshopper fry kuri kena khabo de. Ekta, duita, tinta. Komti rakhi kena ase. To sathi khan, etu bas tenga la pani ase de. Ami la ekta subscriber para etu khan hali kena banai kena khaibo karne na. Aji to tai la recipe tai share kura la exact etu nishina banai kena khabo. Etu atua, losun, green chilli na, etu last te bi halibo paribo, hoile bi ami etu paka time te halibo. Etia toh fry sry sob khatam hoise, sida jai kena khai lobo de. Chalo guys, to pura ready hoise de. Gahori mangso bi ase, aru yate grasshopper fry, etu fry kura tu na, ami la subscriber ekta para enika banai kena khaibi koa para tai la style para banai kena ase. Taste kuri saise, bishi bhal ase. To start kuri lobo de. Murgi bishi ahi ase. Cho. Bishi bhal ase, tai la style para pakaise. Etu murgi khan bishi disturb kura ta. Kunba khan koi na, normal kha nishina khabi koi hoile bi, normal da aro etu para bi fast khai de ami de. Ami age de etu na fry kura time de, taste kura time de etu jolai kena ase toh. Etu para khabo napare, bishi jala ase. Apuni etu video sai ase koile, apuni la recipe test kuri saishe, try kuri saishe, bishi bhal ase de oi. Age te bi bishi khai dishe ami fry kura time te na. Etu ami la murgi khan ke khilabo. Mangso khan khotom hoile khabole alchi hoi jai tahan. Chalo guys, to aji la video kineka lagise comment te kobi. Aro channel te kunba notun thakise koile subscribe kuri kena jabi de. Bye bye. Tai khan bishi hala kuri thakise to.